الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Аявлу дин къардашлар, Аллагьу Таала дюньягъа бизин яратып, къоюп къоймагъан янгыз. Аллагьу Таала бизден гетген девюрлени де, бизин де ва бизден сонг гележеклени де барин де Аллагьу Таала тергей. Тергенмейли оьтежек бир бусурман ёкъ ва бир гявур да ёкъ. Мен гьали, Аллагь буюрса, бир пайхаммарны гьадисин айтажакъман, бизден алда гетген девюрню тергеген кюйде. Тергелгенге далил бизин ата-аналарыбыз тюнегюн-бирсигюн коммунист къавумдан нечик тергелинди. Динни тутаман, динни юрютемен, динни яяман дегенлени ёкъ этип йиберди. Динге къаршыланы гётерди оьрге, пысып тургъанланы орта ёлда къойду. Тек шо динге къаршы чыкъгъанлар да оьлдюлер, бири де къалмагъан. Оьзюню динин сатып. Динни тутаман деп айтып, динни яяман деп айтып, жанын бергенлер де оьлдюлер, Аллагь учун деп айтып. Къоркъуп, пысып тургъанлар да, шолар да оьлдюлер. Аллагьны алдына баргъанда Аллагьу Таала оьзю чечежек арасын. Шо кюйде, аявлу дин къардашлар, алдагъы къавумланы да тергеген Аллагьу Таала. Бугюн бизин де тергеп тура, тергеме де тергежек. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан гьадис бар. Бу Муслим гелтире бу гьадисни, токъташгъан гьадислерден. Сугьайб деп айтагъан Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабасы, оьзюнден рази болсун Аллагьу Таала, айта: Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шулай бир олтургъанда айтды дей: «كان ملك فيمن قبلكم», إلى آخر الحديث. Пайхаммар айтды дей: «Сизден алда гетген къавумланы бир пачасы барды», — деп айтды дей. Оьзю пача оьзюне сигьручу юрюте болгъан къырыйында. Сигьру булан адамланы алдатагъан кюйде, табиъ этеген кюйде оьзюне. Шолай бир сигьручусу да болгъан. Бу сигьручусу уллу болгъанда, къарт болгъанда гелип бу пачагъа айта: «Мен гьали къарт да болгъанман, гючюм де етмей. Гьали сен магъа бир пагьмулу бир яш берсенг, мен шону сигьругъа уьйретердим», — деп айта. «Менден сонг шо сени къырыйынгда туруп, сени якълап, сигьру булан халкъны башын чырмап, шолай турагъан кюйде», — деп. О заман пача къарап, арадан бир пагьмулу яшны табып, бугъар йибере. Охусун деп айтып сигьругъа. Бу яш сигьругъа охума башлай. Шо сигьругъа дарсгъа барагъан заманда алмагъа бу сигьручуну янына, ёл уьстде христиан диндеги, о замангъы заман христиан дин бар, бусурман дин гелмеген. Бир кешиш болгъан. Аллагьгъа къуллукъ этеген бир. Бу оьтюп барагъанда токътай муну къырыйында. Токътагъанда муну сёзюне тынглай, бу кешишни. Бек ажайып бола муну сёзюнден. Гьакъыллы адам, гиччи буса да, муну сёзюне тынглап ажайып болуп, бу гьар заман дарсгъа барагъан заманда сигьручуну янына гьар заман токътап, бу кешишге де тынглай болгъан ёл уьстде. Сонг буса бир вакъти шулай кёп юрюп, дарсгъа къала, геч къала чы, мунда токътаса. Сонг бу кешиш тюгюл, бу кешишни янына хабарлай туруп къалып, бу сигьручуну янына баргъанда, сигьручу бугъар ачувланып: «Дарсгъа неге геч гелесен?» — деп айтып, бугъар муну къапаслай. Бу яш къайтгъанда гелип, янгыдан бу кешишни янына гелип айта: «Я, шо сигьручу мени токъалады, дарсгъа геч къаласан деп айтып. Нетейим ки мен гьали? Мен гелме де сюемен сени янынга. Сен сёйлейген сёзге тынглама сюемен, сен сёйлейген сёз юрегиме синге мени», — деп айтып. «Тек сигьручудан къоркъаман, гьар заман токъалап туражакъ чы мени бу», — деп айта. О заман бу кешиш айта бугъар: «Сен сигьручугъа баргъанда айт, — деп айта, — уьйде айлана туруп, уьйню ишлери булан геч къалдым деп айтып. Уьйге баргъанда буса, уьйдегилеге айтарсан, сигьручу дарсланы кёп этип, узакъ къалып къалдым дарсда деп айтып. Къапасдан къутулмакъ учун шулай юрюрсен», — деп айта. «Гелмей къалма мени яныма», — деп айтмай бу. Къой, гелгенни сюе. Муна шу кюйде шу юрюп тура, юрюп тура бу яш. Бир керен ёлда бир уллу жанны гёре, бир уллу гьайванны гёре. Адамлар къыркъып ёлну чыкъма сюе, бу гьайван къоймай чыкъмагъа. Бу яш да бар бу ерде. О заман бу яш ойлаша: «Муна гьали гелди вакъти. Бу сигьручу айтагъан зат тюзмюкен Аллагьны алдында? Яда бу кешиш айтагъан зат тюзмюкен Аллагьны алдында? Тергемеге гюн гелди магъа», — деп айтып ойлаша. Ала бир таш кесекни, о айта: «Я Аллагь, — деп айта, — эгер шу кешиш айтагъан зат сагъа сюйкюмлю буса, шо сигьручу айтагъан затдан, муна шу ташны мен атаман муна гьали шу гьайвангъа багъып. Шу гьайванны шу ташны себебинден сен оьлтюр», — деп айтып, шолай дуа этип ташлай. Бу яш атды дей бу ташны. Шу таш азини кюй тиймек булан шо ерде шу уллу жан йыгъылып оьлдю дей. Адамлар да чалт сююнюп, гьариси къайда бара буса, юрюп гетдилер дей. Сонг бу гелип, бу яш болгъан затгъа, бу ажайып ишге гелип, бу кешишни янына айтды дей: «Мен муна шулай иш болгъаны, муна шулай ният этип, шулай дуа да этип ташлагъаным, шулай иш болуп къалды», — деп айтды дей. О заман бу кешиш айтды дей: «Гьей, уланым, — деп айтды дей, — сен Аллагьны алдында уллу даражагъа етгенсен. Мен етмегенмен о даражагъа. Мен этгенмен дуа, Аллагьу Таала мени дуама сагъа жавап бергендей жавап берип мен гёрмегенмен, эшитмегенмен. Сагъа Аллагь жавап берди, сен Аллагьны алдында уллу даражадасан гьали. Мен гёрмеген затгъа сен етишдинг. Тек бил, — деп айтды дей. — Гьей, улан, Аллагьу Таала иманны бермек булан Аллагьу Таала ону артына тергевлер де йибере. Шо тергевлер сагъа гележек, эрте яда геч. Шо тергевлер гелген заманда, сагъа къыйын болгъан заманда, вёре сен магъа багъып гёрсетмессен, — деп айта. — Мен уьйретгенмен шу ёлну сагъа. Муна шундан билдим мен шону, — деп айтып, — вёре сен гёрсетмессен магъа ёлну», — деп айта. Шу кюйде къала. Бу яш дуа эте болгъан, тувмадан сокъур адамлар гёреген болуп къала болгъан. Аллагьдан тилеп дуа этсе. Шо кюйде къаркъарасына проказа деп айтып, о замангъы заманларда адамлар кёп къырыла болгъан, шо къычыв басып, къаркъарасына биревден биревге югъуп. Она шолай аврувлар ман геле болгъан адамлар, Аллагьу Таала дуа эте болгъан, олай болуп къала болгъан адамлар. Шо кюйде къалгъан аврувланы да, не аврувгъа дуа этсе, бары да олай бола болгъан. Сонг шулай хабар яйыла бары ерде. Пачаны буса болгъан къырыйында вазири, бир гьакъыллы адамы, оьзю гёзлери гёрмейген. Бугъар да эшитилине бу хабар. Бу да кёп савгъатлар да алып геле муну янына. Гелме де гелип бу яшгъа айта: «Гёремисен шу савгъатланы, — деп айта. — Шулар сеники бары да, эгер сен магъа мени гёзюмню гёреген этсенг», — деп айта. О заман бу яш айта: «Валлагьи, — деп айта, — мен биревню де къолай этип болмайман, — деп айта. — Къолай этеген Аллагь, — деп айта. — Мен дуа этемен янгыз, — деп айта. — Сен иман салсанг Аллагьу Таалагъа, Аллагьны бирлигине инансанг, мен Аллагьгъа дуа этермен, Аллагь сени къолай этер», — деп айта. О заман бу гиши айта: «Мен Аллагьны бирлигине инандым», — деп айта. О заман бу яш дуа эте. Дуа этмек булан бу гишиге гёзлери гёреген болуп токътай. Сонг баягъы гьар заман вазир чи бу, пачаны къырыйында турагъан адам. Пачаны янына бара, пачаны янына баргъан заманда пача къарап, муну гёрегенин гёргенде, бугъар айта: «Не зат къайтарды сени гёзлерингни?» — деп айта. «Ким этди сени гёреген?» — деп айта. О заман бу гиши айта: «Есим», — деп айта. О заман бу пача яман ачувлана, яман къазаплана: «Менден къайры сени есинг бармы да?» — деп айта. О заман бу гиши айта: «Сени де, мени де есибиз бир Аллагь, шо есим къолай этди мени», — деп айта. Бу дагъы да бек ачувлана. О заман бу шу ачувланмакълыгъы, къазабыны, ачувуну уьстюнде муну бек къыйнай, бек азап бере бугъар. Токъалай, токъалай туруп, муну артда да бу гишиге айтдырта ким этгенин къолай гёзлерин. О заман пача айта: «Шо яшны алып гелигиз мунда», — деп айта. Шо яшны алып геле. Алып гелип, бу яшны да яхшы къыйнап башлай. Къыйнай, къыйнай, чыдап болмагъан заманда: «Ким уьйретген сагъа шу ишни?» — деп айтып, бу яш да чыдап болмай, о бу кешишге гёрсете. О заман бу кешишни гелтире. Бу кешишге чыкъгъынча алда бу яшгъа да шо кюйде шу гишиге сорайгъандай йимик сорай: «Сен нечик савбет этесен?» «Мен этмеймен, Аллагь эте». «Кимдир Аллагь?» «Бир Аллагь, сени де, мени де есибиз Аллагь», — деп айтгъанда, бек къазаплана бу пача. «Менмен», — деп тура бу бары затны еси. Шо кюйде гелтире бу кешишни. Кешишни гелтиргенде кешишге: «Сен уьйретдингми?» — деп айта. «Уьйретдим», — деп айта. «Къайт, гьали оьзюнг де къайт шо уьйретген динингден, шуланы да къайтар», — деп айта. О заман бу кешиш айта: «Къайтмайман», — деп айта. «Мен бир оьзюме бир Аллагьыма инангъан кюйде туражакъман, не болуп къала буса да», — деп айта. О заман бу пача айта: «Ал гелигиз бычкъы», — деп айта. «Гьали бил, — деп айта, — сени бычкъыны салажакъ бойнунга, сени башынг гесилежек бычкъы булан. Балта булан гесмейбиз, хынжал булан гесмейбиз, бычкъы булан гесебиз сени», — деп айта. «Мен разимен, — деп айта. — Тек бир Аллагьны алышдырмайман башгъа бир затгъа да», — деп айта. Бычкъы булан шуну башын гесе, шу гишини. Динни ташламагъан кюйюнде, шу кюйюнде башындан къуру къала бу кешиш. Сонг чакъыра о гишини, пачаны вазирин чакъыра. Муну, бугъар айта: «Сен ташла динингни», — деп айта. Бу да айта: «Ташламайман», — деп айта. Муну да шо кюйюнде бычкъы булан гесе башын. Сонг бу яшны чакъыра. Айта: «Муна экевню де башы гесилди, сен яшсан, — деп айта. — Гьали сеники де гесилежек», — деп айта. О заман бу яш айта: «Мен де ташламайман динимни, — деп айта. — Тек сен бил, — деп айта, — сен мени оьлтюрюп болмайсан», — деп айта. О заман бу ачувланып айта къырыйындагъы адамлагъа: «Шуну алып, — деп айта, — пелен тавгъа элтип, шо тавну башына миндиргенче юрютюгюз», — деп айта. Бу пачаны умуту бар. Бу къайтып къалса, оьзюне къуллукъ этеген адам бугъар, бу адам тарыкъ. «Къайтарып алып гелерсиз», — деп айта. Тавну башына миндиргенде бу яш дуа эте: «Я Аллагьым, — деп айта, — булардан къутгъар да мени, — деп айта. — Оьзюнг сюйген кююнгде. Нечик сюйсенг, шолай къутгъарып къой да, Аллагь, мени», — деп шолай дуа эте. О заман шо башына мингенде тавну, тав тербенди дей. Булар дёгереп тавдан тюшдю дей. Бу яш тюшмеген кюйде янгыдан къайтып пачаны алдына гелди дей оьзю. О заман пача сорады: «Къайда ёлдашларынг?» — деп. Бу айтды дей: «Аллагь мени олардан сакълады», — деп айтды. О заман бирдагъыларын чакъырып айтды дей: «Гьали шуну элтип, гемиге де миндирип, денгизни ортасына элтип, денгизни ортасына ташларсыз. Ташлагъанча алда айтарсыз, къайтамса, дининден къайтарып алып гелерсиз», — деп айтды. Шо кюйде алып баргъанда, денгизни ортасына етишгенде, бу янгыдан дуа этди дей: «Аллагь, оьзюнг сакъла мени шулардан», — деп айтып. Чайкъалды дей денгиз. Гема ичинде булар батылды дей, бу буса янгыдан къайтды дей. Янгыдан къайтып, янгыдан пачаны уьстюне гелди дей. О заман пача бек ажайып болду дей. «Къайда булар?» «Гёмюлдю. Аллагьу Таала сакълады мени олардан», — деп айтды дей. О заман бу къазапланып турагъан заманда бу яш айтды дей: «Сен мени оьлтюрме сюйсенг де, оьлтюрюп болмайсан. Сен боласан мени оьлтюрюп бир кюйде. Эгер сен адамланы да жыйып, уллу майданлыкъгъа, мени де оьр ерге, адамлар гёреген ерге байлап, терекге байлаймысан, хурма терекге байлаймысан. Сонг буса алажакъсан окъчуяны, салажакъсан шонда окъ. Окъну салып тартгъандан сонг шу кюйде къычырып айтажакъсан, — деп айта, бары халкъ эшитеген кюйде: «Бисмиллагьи роббил гъулам. Мен башлайман Аллагьны аты булан, олай Аллагьны аты булан, шу яшны еси болгъан», — деп айтып. Сонг шо окъну йибережексен магъа багъып. Шо окъ тиймек булан мен шо заман оьлежекмен, — деп айта. О заман бу пача жыйма да жыйып халкъны, шу яш айтагъанда йимик, къычырып, бары халкъ бар ерде бисмилла деп де айтып, шу яшны Аллагьны аты булан ураман мен шуну гьали деп айтып. Ура, ургъанда бек де тиймей окъчуя. Гире, шо окъчуя тийген ерин тутуп къолунда, шу яш оьле. О халкъ эшитип турагъан бары да болуп турагъан затны къычырып башлайлар бары да: «Аманна би роббил гъулам. Биз де инандыкъ шу яшны есине, Аллагьгъа инандыкъ», — деп айтып, бары да бусурман болуп къала янасы пачаны. О заман къырыйындагъы вазирлер айта: «Я, биз не этип къойдукъ? Къара, сен этип къойгъансан, сен бары халкъны бусурман динге гийирип къойдунг чу, биревню къайтараман деп айтып бусурман динден». О заман бу бек ачувланып, дагъы да буйрукъ эте аскерине: «Къазыгъыз, уллу татавуллар къазыгъыз», — деп айта. «Оьзен йимик этип уллу, узунча татавул къазыгъыз», — деп айта. Шо татавулну ичине от да ягъыгъыз деп айта. Ким шо динин ташламаса, шо бир Аллагьгъа инанагъан динни, барин де шо татавулну ичине ташлагъыз деп айта. Яллатыгъыз гёз гёрюп турагъан кюйде деп айта. Шо кюйню этип башлай аскерлери. Шо жыйылгъан чакъы халкъны, къайтамса къайта, къайтмагъанны отгъа ташла, яллат. Бир къатынгишиге етишди дей очередь ташламагъа. Къолунда гиччи яш барды дей. Шо гиччи яшны тутгъан кюйюнде бу къатын эки ойлу болду дей. Гьали не этейим экен? Шу яш да бар къучагъымда, шу яш саялы инанмадым Аллагьгъа деп айтып, къайтарып къалайым экен, къутгъалмакъ учун деп айтып, шолай бир эки ойлу болуп турагъан заманында къучагъындагъы яш сёйледи дей. Гиччи яш айтды дей: «Я умма, гьей анам, — деп айтды, — исбири, сабур эт, — деп айтды дей. — Фа иннаки алал гьакъ. Сен тюз ёлдасан чы, сен тюз затдасан чы. Сабурлукъ этип къой гьали шу ерде», — деп айтып, гиччи яш сёйледи дей. Шо мен шону ташлады дей отгъа. Равагьу Муслим. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шу гьадисни бизге эсгерген. Аявлу дин къардашлар, бу гьадис уллу гьадис. Биз англаймысакъ, танглаймысакъ, адамгъа, гьар адамгъа оьзюню яшавунда Аллагьу Таала тергев йибере. Оьзюню динин булан. Динин тергей, иманын тергей, адамлыгъын тергей. Муна шу кюйюнде муна шу адамланы да тергеген. Бизин ата-бабаланы да тергеген. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Вассамаи затил буруж». Ант этемен дей, Аллагьу Таала айта, кёклер булан ва кёклени ичиндеги юлдузлар булан. 12 юлдуз бар, уллу. «Вал явмил мавъуд». Дагъы да мен ант этемен дей Аллагьу Таала къыямат гюн булан. Шо болажакълыгъы булан шону. «Ва шагьидин ва машгьуд». Мен дагъы да ант этемен шагьат тутуп, шо жумагъа жыйылагъан муъминлер булан. Ва дагъы да мен шагьат тутаман Арафа гюн жыйылажакъ муъминлени де ва малайиклени де дей. «Къутила асгьабул ухдуд». Аллагьны налаты болсун шо чонкъ къазгъанлагъа дей, отда ягъып дей. «Аннари затил вакъуд, из гьум алайгьа къууд». Оьзюню ичине отда салып ва оьзлер айланасында олтуруп, адамланы ташлайгъанына къарап, шолагъа кеф алагъан. Аллагьны налаты болсун шолагъа дей. «Ва гьум ала ма яфъалуна бил муъминина шугьуд». Оьзлер этеген затгъа оьзлер шагьатда турду дей. Гёреди дей. «Ва ма накъаму мингьум илла ан юъмину биллагьил азизил гьамид». О муъминлер о отгъа ташлайгъанлагъа бир къаршы сёз айтмагъаны дей. Пачалыгъына, я малына, я башгъа тюрлю ишине. Нетгени янгыз шолар дей. Янгыз бир Аллагьу Таалагъа, азиз болгъан, гьамид болгъан бир Аллагьу Таалагъа инангъан дей. Шу бир Аллагьгъа инангъан саялы муна шу гьалны салды шолар дей. Тек Аллагьу Таала оланы отгъа ташлайгъан заманда от тиймеген кюйюнде къаркъарасын, жанын ала болгъан Аллагьу Таала о муъминлени. Къыйналмасын деп айтып. Отгъа тийгенче жаны чыгъа болгъан. Жан чыкъгъан сонг нетип турсанг да пайда ёкъ. Адам англамай бир зат да. Туврап турсанг да. Шолай Аллагьу Таала енгиллик берген булагъа. Олай Аллагьу Таалагъа инанды дей, «Аллази лагьу мулкус самавати вал ард». Оьзю пачасы болгъан кёклени ва ерлени. «Валлагьу ала кулли шайин шагьид». Валлагьи дей, Аллагьу Таала шагьатдыр болуп турагъан ишлеге барине де дей. Бир затны Аллагьу Таала къутгъармай дей. «Инналлазина фатанул муъминина вал муъминат». Гьакъ герти кюйде ол адамлар муъминлени ва муъмин къатынланы къыйнайгъан, азаплайгъан. Сюйсе о заман болсун, сюйсе гьали болсун. «Сумма лам ятубу фалагьум азабу жагьаннам». Ва тавбагъа тюшмейген кюйде къалып да къалса шо адамлар, олагъа уллу азап бар дей жагьаннемни. «Ва лагьум азабул гьарикъ». Олагъа олай азап бар, оьзюнде адамлар гюежек, чиркижек, яллажакъ. Она шолай азап бар шолагъа дей. «Инналлазина аману ва амилус салихати лагьум жаннатун тажри мин тагьтигьал ангьар». А ол адамлагъа буса, иман салгъан ва яхшы амаллар этген, олагъа женнет бардыр. Оьзюню тюбюнде оьзенлер агъагъан. «Заликал фавзул кабир». Муна уллу ниъматгъа етишген, уллу даражагъа етишген адамлар муна бу адамлардыр дей, муъминлени айтып. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, о къавумну да шулай тергеди. Иман салгъан кюйде оьлгенлер оьлдю, оьлмегенлери къалды. Оьлтюргенлер де бары да, бугюнге ерли бирев де къалмады. Бары да оьлдю. Бираз кёп яшагъандыр, бираз аз яшагъандыр. Тек бири иманман гетди, бири имансыз гетди. Бу гюнлерде, аявлу дин къардашлар, бизин уьстюбюзде де бар шо кюйде испытание. Гъазза деп айтагъан бусурманлар бар. Биз йыракъдабыз. Тек бу гюнлерде, шу байрам гюн къачан битген бизге? 2 ай бола тура. Шу байрам гюнден башлап, шо сионистлер, жугьутланы, сионист деп айтагъан тайпалары, бары границаны да ябып, Гъаззагъа барагъан. Я гирме къоймай, я чыкъма къоймай, я ашны гиртме къоймай, я сувну гиртме къоймай. Шу кюйде ачдан оьлтюрюп тура бусурманланы. Шонча да шолай гьалгъа салгъан биз сагьачыланы шолар. Гёресиз, бизин уллу бусурман пачаланы, гьакимлерини уьстюнде де бар жавап. Шо да шолагъа да испытание, гючю ете туруп къарамай къаллыгъына. Шо кюйде биз, не булан биз боламысакъ шолагъа къол ялгъамагъа, къол ялгъап, болмагъанда дуа этип, болмагъанда юрегибиз авуртуп сама, биз табылма герекбиз. Шу бизин уьстюбюздеги испытание. Биз йыракъдамысакъ да. Аявлу дин къардашлар, шо къавумлагъа болгъан азап бу жугьутлагъа болмажакъ деп эсигизге гелеми? Валлагьи, биллагьи, таллагьи, гележек о жугьутлагъа о балагь. Эки керен гелген олагъа о балагь. Къайда башын сугъагъанын да билмей, бусурманлар кёмек этген шо заманда да ахырынчы. Шо гюнлени Аллагьу Таала гёрсетсин шолагъа, я Аллагь. Шо бир гьали бу сагьат бусурманланы яшларын, къызларын, уллу аталаны, уллу яш аналаны ачдан оьлтюрюп турагъан, сувсаплыкъ этип турагъан, уьй-ожакъдан къуру къоюп, сувукълукъда гече къалдыртагъан, муна шо кюйню, къыйынлыкъны Аллагьу Таала шолагъа, оьзлени яшларына да берсин, я Аллагь. Шу дюньяда да, я Аллагь, биз гёреген кюйде, ахыратда да, я Аллагь. Шо гюнлени гёрсетмей, шоланы оьлтюрмесин бирин де, я Аллагь. Я Аллагьым, тилеймен, ялбараман, муна хутбадабыз. Жума гюн, Аллагь, жавап бергин дуаларыбызгъа, я Аллагь. Я Аллагьым, шо бусурманлагъа енгиллик этгин сен, я Аллагь. Шо жугьутлагъа ким кёмекчилик этемисе, тил булан болуп, мал булан болуп, оружие булан болуп, я Аллагь, шоланы да сен ер этгин, я Аллагь. Бирин де баш гётерип болмайгъан гьалгъа салгъын, я Аллагь. Тюрлю-тюрлю аврувлар йибергин, я Аллагь, балагьлар йибергин шолагъа сен, я Аллагь. Бизин гючюбюз етмей, я Аллагь, бармагъа да, этмеге де. Я Аллагь, сени къудратынг, гючюнг кёп. Сен оьзюнг сюйсенг, кун фаякун. Бол десенг, гьар зат бола. Бол деп айтып да битмейсен, болуп къала. Я Аллагь, от салгъын шолагъа сен, я Аллагь. Сув алдыртгъын шоланы сен, я Аллагь. Оьзлер ата-анасын унутагъан кюйде, яшларын унутагъан гьалгъа гелтиргин сен шоланы, я Аллагь. Бусурманлагъа гелип баш уруп: «Я бусурманлар, сизден къайры бизге кёмек этежек адам ёкъ. Сизге бизин таявубуз», — деп айтып, шолай ер этгин шоланы сен, я Аллагь. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم أجمعين، إنه هو أرحم الراحمين. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا